15 krónu afsláttur af lítranum með N1 kortinu í 10. hvert skipti sem hún dæ. Og að sjálfsögðu sjálfkrafa 2 punktar að auki. N1, alltaf til staðar. Til hamingju með titlana í Þýskalandi. Takk hérna fyrir það. Hvernig stemningin fyrir leiknum á morgun? Stemmingin bara góð. Við erum búin að vera núna að æfa núna í 2 daga saman og hérna bara viljum flestar komast á völlinn og hérna sérstaklega eftir leikinn á móti Hollandi þannig að við viljum hérna sýna virkilega hvað við getum. Hvað myndirðu segja að vera svona helstu styrkleikar írska liðsins? Þær spila mjög hart. Þær hérna eru rosalega harðar að sér og hérna eru gríðarlega sterkar í föstum leikatriðum. Það sé svona eina ástæðan ef við fengum þann æfingaleik. Þannig að þetta verður hörkuleikur og mikið að slagsmálum. Já, við erum alltaf að spila seinast á Laugardalsvelli, á skautasvellinum og það eru aðeins breyttar aðstæður og það eru betri í dag. Hvernig eru æfingar búin að ganga? Bara mjög vel, allar líta bara mjög vel út, allar í flottu formi og hérna, við erum bara tilbúin að taka stafa verkefni. Og þú ert tilbúin? Ég er tilbúin, eins og alltaf.